Nyob zoo yog ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam txhua leej txhua tus yog. Kuv los tham ib clip ntawm no pub peb sawv daws mloog ua ke yog. Tab sis qhov phem sawv daws txhob xyaum na. Sawv daws xyaum qhov zoo xwb. Kuv pom ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no kuv pom muaj ib txhia txiv neej yog, mas luag pom luag tej ib txhia poj niam dua kab dua kev mas pheej hais tias, o, lawv tus poj niam no mas zoo tham thiab zoo nkauj thiab ntxim nyiam. Los yog pom luag tej poj niam xwb mas twb tias, o, xav tham lawv tej poj niam no yog. Sib tham txog kev mus tham hluas nkauj lauj, tham tej nkauj nrab lauj tej no mas, lawv tham lawv teb li no lawv tias tham tseem mus tham hluas nkauj, tseem mus tham tej nkauj nrab, mus tham lawv tej poj niam xwb tseem zoo tshaj lawm. Tiam sis cov no tom qab muaj teeb meem yog kuv tus no pom kiag ntawm lub qhov muag thiab hnov kiag li no ib tsoom phooj ywg na. Es tsis tag li ntawd ho hais rau saum poj niam feem yog, muaj ib txhia poj niam lawv kuj hais tias txiv neej ua tau peb ua tau yog, txiv neej ua tau peb ua tau, txiv neej tham tau peb tham tau. Tiam sis kom peb sawv daws paub yog, hauv lub ntiaj teb no cov txiv neej los txhob mus tham tham thiab, yog yuav yuav kuj ua zoo hais, tus niam tsev kam kuj yuav kiag xwb, qhov no kuv ib txwm tej laus yeej ib txwm yuav ces kuv kuj tsis txwv yom. Tiam sis kuj ho txhob mus tas li li no lub neej tsis zoo tsis tiav tsis kawg yom. Txawm yog tias tus poj niam mus lawm los yuav tsis zoo yom, ho tus txiv ho pheej tsuas pom mus los yuav tsis zoo yom, yuav tsum ua dab tsi yuav tsum sib hlub sib pab yom, thiab sib txhawb nqa thiab sib hais lus zoo thiaj li tsim nyog los ua ib zaug neeg ua txij ua nkawm nyob lub ntiaj teb yom. Ho yog poj niam no ces tiag tiag ces zoo tshaj plaws txhob ua yom. Yog hais tias kuaj nej yuav ua ces yog tus txiv nej yeej xav kiag hais tias zoo li no kuv yuav tsis tau yom, ces kawg yuav tsum sib nrauj sib tso los yog nyias mus nyias no ces nej muab tus txiv nrauj tag nej mam mus ua yom, ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom nkauj tsoom muam txhua leej txhua tus nawb yom. Nej mam mus ua ces nej ua tsis muaj kev txhaum tsis muaj kev npam. Qhov kuv hais li no, ua cas kuv hais li no zoo nkaus li yog kuv pab cov txiv neej me ntsis lawm yom, tiam sis vim hais tias cov txiv neej yog cov uas txawm hais tias ntau thiab tsawg los vim hais tias lawv hais tias txiv neej them poj niam nqi me nqi hno rau niam thiab txiv lawm yom. Ho poj niam twb tsis them ib nplib ib npluag, ib xas tas daj rau niam pog txiv yawg li yom. Yog li no ces tom qab thaum los sib yuav tau sib hlub lawm ces kuj khwv tau nyiaj kuj muab los mas, tiam sis qhov hais tias es yuav them qhov no rau tus tub no es yuav nrog nej tus tub no nyob tsis muaj yom, es yuav hu lav tham pov thawj tuaj hais tias hnub no kuv them npaum li no rau nej tus tub lawm na, es nej tus tub kuv mus qhov twg kuv yuav coj nrog kuv mus no mas nws tsis muaj yom. Yog li ntawd cov poj niam nws muaj kev hais tias ob pog peb yawg ntuj tsawb teb tsim los cov poj niam muaj ib qho kev hais tias yog mus ua ces yuav khaum thiab npam tom qab yom. Rau qhov tias kuv pom tiag tiag no ib tsoom phooj ywg na, kuv pom kiag hauv peb lub zos muaj ib tug poj niam lawv hais tias thaum hluas deev hluas nraug yom, ces thaum kawg nkaus nws yuav tag txoj sia na, nws laus laus nws yuav tag txoj sia ces nws qhov khoom ua neej uas ntuj tsawb teb tsim rau nws ntawd ua kas yom. Nws ua kas twb tsis tau tuag ces twb ua ua kas lawm yom. Yog li no ib tsoom me phooj ywg, hais rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias kom xyuam xim thiab txuag tiag tiag. Es peb ua neej nyob kom peb txhob muaj kev khaum kev npam rau hauv lub ntiaj teb yom. Peb txawm ncaim mus lawm los txhob muaj kev khaum kev npam yom. Rau qhov lawv hais ib nqe lus hais tias yog tias peb coj tsis tus thaum sij hawm peb yuav ncaim lub ntiaj teb ces tus tswv tsim nyob saum ntuj ntawd nws tsom ntsoov ib lub yeeb yaj kiab los rau hauv lub ntiaj teb no yom. Ces tus neeg mus ua kev plees kev yi kev txog kev txhaum ua dab tsi los lawv pom yom. Ces lawv yeej muab thaij tau tseg tag, ces txog hnub tag thiab kawg uas nws mus ntawd ces mus txog ces lawv muab nws coj mus rau txim yom. Lawv muab nws coj mus kib rau tom yias roj ces kib dhau qhov ntawd ces lawv muab nws coj los zom mos mos pov nws cov hmoov ces nqaij daim tawv ntawd los rau hauv lub ntiaj teb no ces nws yuav los mus ua kab ua ntsaum ua nas ua noog ua xyoob ua ntoo tag nrho cuaj sim cuaj tiam. Ces tag ntawd lawv mam li sau nws rov qab coj mus, mam li muab ntaub ntawv rau nws mas los tshwm sim dua mas ntev heev yom. Yog li no peb ib tsoom phooj ywg, peb ua kev zoo es peb thiaj tau qhov zoo os nawb. Leej twg tsis ntseeg los tsis ua cas, yog leej twg ntseeg no ces thov ua kev zoo os na. Rau qhov kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag lawm os na. Mog li ntawd nyob zoo na, mam sib hais dua.